La tātou tapo i atu i le atua le swafa o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O te vi i atu i ate oe, o wana e tali mai i ate, o a vea fo i oe mo ufa aola tanga. O le maana lafo ina e tufunga fai fale, o fai lea ma maatu ni manu au pito alunga. O le mea lea o fai e le li. O le mea tātou te ofo ai, pe ava ai i ai. O le aso le nei o fai e le li, ia tātou oli ma fia fia i ai. Le li ie, o te ai o iatu ia e whaola mai lava. O te ai o iatu le li ie, ia e whaamanuia mai lava. Tātou te talo. Le lava aso se aso fo i o whaia e lau o fio le li i le atua le tamā mātou te oli ma fia fia i ai. Le aso mātou te tāpua i ai ia te oe i le nganga ma le whaamao ni lava. I le o mātou wala au atu i lo nganga i le nei a fiafi se i e fio mai. To ia le tapo inga alo watu nuu i le nei aso le li ie. I le mana o lo lava nganga pa ia. Ia mātou la ngona lo feta laimo i mātou. Ia mātou la ngona ina lo fio mai. Ia vi ia la wo fio i so se mea. No Yesu Kiristo la mātou li. Amen. Feita wina o le fionga pa ia le atua. O maua mai lea i tusi o le e soto. Lona mta upe lua. O la ufaita wina le fa upe luas ful tolu, luas ful fa, ma le luas ful lima. E soto lona mta upe lua, fa upe luas ful tolu i le luas ful ma le lima. Fa fufonga, o la ufaita wina. O mawai atu ia aso e tele, o na oti leo le tupu ai kupito. A ua mapu iti ngā le whanaunga Israelu ono le ngā ruenga. Wa alalanga fo i wo o ai lava i le atua lo latou alanga ono lo latou ngā ruenga. O whaafonga fo i le atua i la latou feoi. O mana tua fo i le atua lana feta lainga, lana fea ngainga, lana whaia ma apera amo, ma isa ako, ma Yakopo. O sila mai fo i le atua i le whanaunga Israelu. Ma ua sila fia i latou e le atua. Tauina ia whaamanuia mai le atua, whaamamlama mai lo na nganga pa ia la na fionga utatou whaitau, ma whaalongo longo i ai. Tu maupea ia ta ia lo na vi inga nei o i whaavavau. Ua whafonga le langi, ua longo i pulotu le mapu. Ua whafonga le langi, ua longo i pulotu le mapu. O le atua whaalongo, o le atua manatua, o le atua vaai, o le atua iloa. Ua sila fia ele toa tele le tala na mafua ai le alanga upu o fai mauti o mafau faunga le neia fiafi. I le taimi a whaapolonga ina, o le aia sisifo e le aia sai. Sa matu ia whaasalanga maanga o le whaapolonga ina sa whaia. Fai mai e lau maa ponga isu. A fea e la au e u se le tino tu lou. A e sao na pa u se niu po se popo po se mea toli il palpala. E fai o ono lava nei mea uma au a e sao na langona se leo. Fai mai ai walu ia fainga iu ina le lava e se tasi ali o ono tu lou. O le lava polonga o fiu i tau fiofile o ono iu ina mapusela. Aole mapusela le nana lo longo ai pulotu mato ai manu. Malave ina ai le nu. O fai upu sa tatou fai tauina mai tuspa ia. O lo ta ua ai le whapolonga ina o Israelu ai kupito ina ua mawai atu le isi farao. Fai mai sa mapu iti ngā le whanaunga Israelu ono ar ngā luenga. Wa ala langa foi. Wa e lava ile atua la latou alanga. O le isi whaadiliunga o le upu alanga o le tangi. Wa feta ngisi le nuu ile atua. Ona o le o langa pule e sea ma le pule maalosi wa fea ngai nei malatou. O te atu le vai taimi o le puna o marufou sa mawhana ai le mawhutanga ma wha pele le whainga. The honeymoon period is finished.
Sa le lei le mafutanga mana nofo le lei. Ona o le sao ta uo Iosefa. Pe ta iwa te atu na aso. Ma uma atu tu pulanga sa le lei ala tu pulenga. A o lea ua fea ngai nei ma whainga tā. Ma le vevela o le ola wha kolone ma le pule sea. O ina le toe lava ono. Ai ua feta ngisi ma feoi ma alalanga atu i le atua mo se lave ai. Talo fai. O manatu mua mua. O le atua wha longo ma mana tua. O le atua wha longo ma mana tua. O le mea moni. E langona e le atua tātou tatalo. Na te langona ina tātou tangi. O tātou ti ngā ma wha noanoanga. O a lava mea tutupu o tātou o langa. A whai tātou te whātagisi atu i le atua. Na te langona mai ro tātou wala au atu. Whai mai whau perusu wha. Ua whafufonga fo i le atua i lo lātou feoi. O le atua o le anganga. A o le e whai mai le tusitala o le e soto e fōringa mai e yeitaringa. Tulou o le atua na te langona ai o tātou leo. Pea tātou wala au atu i a te ia. O whaatusa whaatangata le atua o le anganga. Whai mai le tuspa ia e le se tangata le atua. Ai o leo o whaatusa whaatangata ola mai le mata upu nei. Ele ngata ina langona ele atua le feoi o lona nuu. Ai na te manatua fo i ana folfolanga sa fai. Fai mai sa manatua ele atua lana whengainga sa o sia ma apera amo. Ma isa ako, ma Iakopo. E wha maoni le atua i ana folfolanga sa fai. O ia fo i o le atua tausi whengainga. Na te manatua ana folfolanga ma na whaatau nuu ina lava. Ele ise folfolanga ana fai ele atua i lona nuu ele i whaatau nuu ina. Le fio mai o Yesu le whenga inga fou na ia fola fola. Yo tau atu. Ia te ia. Tātou uma o e mawhatia ma ti ngā ina i avenga. O ia e malo lo ai tātou. Ia tātou wamola na amo a wala na amo e mama. Ma ia tātou wha o a o ia te ia o ia le anga malu. Ma le loto maulalo. O na maua lea i tātou le malo longa mo tātou wanganga. E mana tua tātou e lea tua. E wha maoni fo i o ia i ana folfolanga. Sa ia folafola i o na so o te iate o tou se i o lava i ngata anga lo larolangi. E o mai lava i lea so nei o lo mana tua pea e lea tua re na folfolanga. Ma o lo tātou langona ina pea o na whaatasi mai ai tātou. Po a lava ni mea o lo whapolonga ina i tātou i aso nei. E langona e le atua lo tātou tangi atu. Na te manatua fo i ana folfolanga. Ngana whātaunu uina. Lua. O le atua wa ai mai loa. O le atua wa ai mai loa. Hoi pelusu ma le lima whai mai ua sila mai fo i le atua i whanaunga i sara elu. Ma ua sila fia i la atou e le atua. E le alo le wa ai le atua i ai tātou. Na te wa ai mai loa. Na te sila ma sila fia. Lo whamatala mai ni mata upu e tonu le soto le awala na lave a ia le atua lo nanu. Ale whai unga mata upu le nei. O whai loa manino mai ai ai tātou le alofa lave a i o lo tātou atua. O isia o na nātura o whaalia mai ai tātou. Na te whaafufonga, na te manatua. Na te sila, na te sila fia, na te lave a. Le foi uto e whaatusa whaatangata ola fo i le atua i nei foi upu. E iai mata o le atua. Na te sila mai iai ma sila fia o tātou langona ma mawhatianga. O mta upu e lua o le soto lova mtala mai iai le soi fuanga a mata o mose mai luna whanau mai. Se ia o le whasi fulu o na tausanga. Ta upu e toro lova mtala mai iai luna soi fuanga i le whasi fulu o na tausanga. Ma sola ese mai ai i le maota o Farao o na olana mea pi o safai. Se ia o i le valu sifuru o na tausanga sa tautua ai a inga o lana avā i mitiana. Ta upe tolu
sa ia fa uma le tusi o Deuteronomi o lo fa matala au ili mai ai le soifuanga o Mose i lona fa o ngā ina ele atua e fai mana tali i le oi o Israelu. Ina ua longo i pulotu le mapu o le nuu, sa langona mai e sa vea si u leo. Ma mai na mana tua le maavaenga na i leo ne tai, ulfanua see. Le au walu o te nofo i pulotu e do longo i ai malo. Ai te nofo atu i lo taa inga, ta te whetau i o ngafa. Sa wha alongo ma mana tua, sa sila ma sila fia mai le auina mai, ma auina mai le lawe ai. No o le langi le fio anga o le atua le mapu i ti ngā o Israelu mai a i kupito. Sa wha fufonga mai le atua le langi ma wala auina Mose, e fai malawe ai na ia tawe sila fai, le whailo inga ma Farao. Ma uri masao le malanga, i le sami ula ula. Ia wha uri uri tō le fasinga o Amaleka ma isi fini e wha lave mai. A le lawe ai ate o toa na saunia i Yesu na whanau mai le taupou o Maria ina ua fina ngalo malie. E tuu i le langi o na mamalu ai a fio ifo. E so i fua whaatasi ma tangata. Na ia to e taitai atu le tangata i le atua. Sa to e fio mai lava le atua i le lalo langi na ia to e whaolaina le lalo langi. Ma to e so o le mafutanga sa le petia ona o le anga sala. Sa whamatala le isi e li i la lato malanga i sa vai. I le vai ata ua o ngau matau au kapiteni ai lona tamaa. Fai mai na sou le vasa i le vai nuu. O na pipi i le isi pou o le meo i ai pa sese matangi i le fefe. A mafuri le vai le isi i tu o na pisi mai leo le sabi i to tonu ai to ulu mai ato pau mai si uto le vaa. Toe a la vea ai. Fa pe na fo i pe a furi le isi i tu. Fai mai sa pipi ma le fefe i le isi pou o le vaa matangi i le hotele i le pala ai. Ai maui atu le sabi ai whaalongo atu o wala au mai lona tamaa le kapiteni. Oso i lalo ma le vaa. Oso i lalo ma le vaa whaitaria. Si ngā o na fefe. Ai wha mai na o na oso e se lava i lalo ma le vaa o maangoto i le sami. Ai whaalongo atu loa ua opo ia lona tamaa ma lafe ausi loa. Sa langona mai lona tamaa na tangi i le fefe i le sou. Na lave ina lona tamaa lona ola. Se manui whape nei o lewa na le ai. Sa mo ai, wa mea na e whapolonga ina lo o langa. Wa le lava o ono i le tele o le mau whawhita auri ma whati ta mai e lofi tui na airu tato wola i le aso, ma le aso. O wha mai pipisi ma le vau ea ese. O le tau wha soa le ipu vai le ofe ono le tau uti o tupe maua. O wha masinonga le toru ma le pule sea ono wha i unga se sei. O wha hoa ai mea tō tino. O le mau ai se file mui lo loto. O le mata upu i pupua ngā o le mesia o lo ta ua ai el profeta o Isaia wha mai peise i wa alo ese mata i ate ia. Wa ino sia o ia ma ua tātou le manatua o ia. Ai le ai. E manatua lava tātou e le atua. E wha maa fola mai o na ao lave ai ma tu ia i whao, na tu ia i whao. Mo le lave ina o le lalo langi. Tangi i le atua. Wala au i le atua, e langona e le atua, e manatua e le atua, e sila mai le atua, e sila fia e le atua, e tali mai le atua. E iai li fai pisidisi sa fua e pule i le ola, tulou. Sa tusi le tama i notes i le pepa matu i lunga lana lau matatalo, le tu wai, a fai o e iloa mai iau malo o mawhatianga, au wina mai se tangata e wha tauwha ai tā lafu atu ni uta si maa moro ngā ruenga o le wharesa ai tongi mai i le peimeni se se furulua. E whai le tatalo lea o lai tu ni loa mai lau whai ngā ruenga le tangata ua oso mai lava sau e aru i le ofiso le puli. Tau lava wha sa o le ofiso le puli. E matala loa le ofisa mata ofi mai lau whai ngā ruenga le tangata ai whaloa loa atu le limo le pule tu maili tangata. E whai maili talo sanga tangata o upu umalava ia o le tatalo o le pule o le hardware sa whai i le atua. Na ona uma atu lava o le talo sanga tangata lea ai whapa uifo le pule i ona tuli vai ma vivi i le atua ma whawhetai. O te i lau whai ngā ruenga. Ana whaasa o lo toina le pule mai rona whawhita auri ni se manu a uma i rona soifua. Ai re ngata i le nā
a ua toa I foi me uma samana o mio nga luenga la ulotu sa fai ina ua fatupe uma ele pule awane ingalo ya itatu e longo I pulotu lau mapuea e langona ele atua lo tinga lo fa no noa lo manao o ia o le atua e fa longo ma mana tua na te sila ma sila fia o lo fofonga le langi e longo I pulotu le mapu amen tatou fai udive inga o le atua tatou fai u le tatalo. Le atua mātou te whaafatai a wau mātou I roa o le atua e te whaafafonga ma e mana tua.
e te sila ma e sila fia. Pato te whaafitai lo walofa la vea ina fio ma iei ke riso ile larolangi. O mato maangalo e ala ili salamo ma whātua tua. Lo sai tia pēr nisi o na tu ina naunga o le ola nei, wa whaavatu ia ili sa walinga malaua fio. Ana matu ta talo ya whaawau pēr le ngaruenga mana lo nganga pa ia, tuli loa ina i pēr ila tou se ia o ina o lato langona, ma li watu i laua fio. Ia mato wola i le olanga nei ma le mauti noa o le olanga atali, le manuia e whaavavau o sauni e ke riso, e mole au whaatua tua umalava. Yo oi mato uma i salamo matangi atu i lau whaamangalonga. Ia mama mangalo ai mato uma i le totol tama i mamoi. Whamanuia lo waturu i nei vai yaso. Ai meisi o le mato whamanatuina o le whaatalitari atu i lau fio mai. Ta pena o mato loto manganga i atoe whaamalo sia e ala i whamanatuina pea. O le nei vai taupa ia i tausanga uma. Amene. O le nei ia te ia na te mawhai o na leo ia te au tou, ina nei pā u matu ina atu ia te au tou. Wale po nā i luma o lona lava a malu ma le fia tele. Ia i le atua poto e to atasi lo tātou whaola, le vi inga ma le mamalu, o le malosi ma le pule, i nei o na pō ma i o i le whaavavau lava. Ameni.